Pinabor hati nanumun sakota jane Upen sekolah untuk Kalimantanon Malungu matodi kurang padaku Di pasu-pasu Tuhan sakap di rohaku Saat doa tutulas gabe pengusaha Upani halo jawabku Sinamot na nilehon ni Tuhata Nunga ape boy tutu di habaraku Hangan-hangan na di tepian maha kami Makorhon ngoludo di bahet Tuhan ini Mama sumasu todini damang dainang tua anak naon Mau lihat tema di Tuhani abongino di basa-basa ni lehonai ngasahat besude akanahu parsitai ngagabe yang tutu jalan maduma merdame-dame amiak kageleng mo marsadaro amar sipatu kol tukola Sinamot na nilehon ni Tuhata Nunga ape boy tutu di habaraku Hangan-hangan na di tepian mata kami Makorhon ngoludo di bahet Tuhan ini Mama sumasu todini damang dainang tua anak naon Mau lihat tema di Tuhani amongino di basa-basa ni lehonai ngasahat besude akanahu parsitai ngagabe yang tutu jalan maduma merdame-dame hamiak kageleng mon marsadaro amar sipatu kol tukola merdame-dame hamiak kageleng mon marsadaro amar sipatu kol tukola
Ino sai tarbege separu mimpi rata sirang hidupku air dan terjaluan jalan dan terbahina boha mau sude paho kubor tunra mawino adik tumbo inian mubaronai dan natar pajo jorau sude ino sude nalungu nang nadangon papahenan naon gabe tudos-tudosan parsari beokon tuho parjabu nang donga sahutai Ino sai tarbege separu mimpi rata sirang hidupku air dan terjaluan jalan dan terbahina boha maon sude paho kumon tungra mawino adik tumbo inian mubaronganai tungra mawino adik tumbo inian mubaronganai Titik mula kau bertahu perui tuh tahan tubuh dosa hatau dicolong dicabui Victor Hubereng mah dai nangi los di hawa ane dekiluki unang say pangiso dai notu maradopon gelemo luhut mansay luhut pakilalaan dang boy terbalos di habur juambi soma narita ho dai doku so terpadu pasude pangidoamu so holibe
tanggal 10 di bulan Januari naik kembulak nama tu perjalanan aki sorang kosoku si holhi tu hawina unang setagi so dainang na burju sabar howina soadong terbahena kaliya kon keleng mo di perjalanan hati dope hutau dia anak mon sayang giat manian boy dapot napi narsita di lewat Tuhari. Luhun mansai luhun pakilalaan dang boy terbalos di habur jumbi so manarita ho dainoku so terpadu pasude pangidoamu dun songonipe dainoku olong mirohado marna tua tuai maselas doro hati di tanggal 10 di bulan Januari naik kembulak nama tu perjalanan aki sorang kosoku si holhi tu hawina unang setagi so dainang na burju sabar howina soadong terbahena tangiat kon keleng mo di perjalanan hati dope hutau dia anak mon sayang giat manian boy dapot napi narsita di lewat Tuhari boy dapot napi narsita di lewat Tuhari. Jala PNS Horjani mancolong tumpe Hujai hujon marmoril na kereng Ahani pe Ladong na hura
Songo nuas tilas ni hari holong ni day nang namargelengi tudos tu si manian holongmu nang pabahinammu tudai nangi Lehon horong
ku berjuhud do mula-mula hoki alai nasib do pena so ada dia ado